Ada burung yang kayaknya cocok main film horor. Kenalin burung hantu. Bukan karena matanya yang gede, tapi karena dia bisa muter kepala sampai 270 derajat. Bukan 90, bukan 140, tapi hampir muter ke belakang total. Kok bisa? Karena leher burung hantu punya 14 ruas tulang belakang. Lebih banyak dari manusia. Pembuluh darahnya didesain super fleksibel. Ada jalan cadangan buat aliran darah ke otak. Jadi meski lehernya dipelintir-pelintir, darah tetap ngalir, otak tetap nyala. Tapi, walaupun bisa muter kepala, burung hantu nggak bisa muter bola matanya. Makanya lehernya doang yang kerja keras. Kalau kita nyoba, bisa masuk IGD.